Jam. Ko honno maaketeɗon? Hawa Jaariw Ba. Na wole moƴƴa. Hawa Jaariw Ba. Hawa Jaariw Ba. Haray ko honno anndirɗon faatunde ɓiɗɗo mon on? Mi anndiri faatunde ɓiɗɗo an on. Min ko miɗo mo yaade soodugol ko ittira kooƴe. Ko ton ko heɓoy mo ko heɓi mo. Ko ɓe ar ɓe haalani lan o fellaama. Haray onon ɓiɗɗo mon on fellaama hannde. Haray ko honɗum maantiɗon e ɓiɗɗo mon on? Ko mi maanditi e makko? Ko mi maanditi e makko, o ɓorni, mo ɓorni kiloti. Kadi dolo kun maasi longo ɗo, ɓaleejo. Kilotun kun kadi, kilotun noir. Ko ɗum o yaltidi ɗo e mum. Accu miɗo saɗɗita ɗo, ley jooni mo yaade ɗaɓɓoya ko ittira kooƴe. Ko non waynondirɗo? Ko non men waynondiri ɗo. Ɓe ni ko ɓe aroy ɓe ni lan o fellaama. Hara on humpitike ko honno woniri? Haray ko honɓe waɗi ɗum? Haray ko yaltuɓe wonɓe ka fuɗɗo ɓen, ko ɓen waɗi mo ɗum ɗo. Hannde haray ɓiɗɗo mon on fellaama. Haray onon ko honɗum faalaɗon, ko honɗum lanndiɗon? Ko mi lanndi e fii ɓiɗɗo an on? Ɗo haray kono mawde an yewtiri ni. Awa. Ko haala wooto. Awa, awa. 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 Walla hinno mo yaafo. Amiin.